Сенші маған шын айтам деген ән бар ғой. Иә. Бұл енді жұлдызға ақталып тұрып айтылған ән ғой негізі. Ол кезде коронавирус кезінде балалармен карта ойнайтынбыз. Көп жаңағы турнир ойнаймыз. Сондай заман болып кетті ғой. Ойнап сөйтіп таңғы 9-да ма 10-да ма келдім ғой. 10-да ғой деймін. Сөйтіп жұлдыз қайдасың, не істедің? Карта ойнадың, нелері типа ладно бы 3-те 4-те 5-те онда келіп тұрсың, онда қызып кеткен ғой картаны жақта. Жаным, енді карта ойналып бүйтіп сөйтіп былай болды, сен точно сен сен басқа біреу тауып алған жоқсың ба өзің? Жаным, подожди, жаным, сен жақсы көремін, сен үшін маған шын айтамын. И бір минусовканы жіберген, сөйтіп отырдым мына жерде. Кімнің интернетке кіріп Мажан Жұмабаевтың бір текстін ұқсатып нетіп ана